diversión pura, pajaritos, ponerle eso a Potro. Y ahí está. Madre mía. Como Fernando nos cortó el rollo, decidimos irnos a las habitaciones, seguimos conversando, intentando pues que vaya más. ¿No quieres más? Me pasé un poco de copas y ay, cuando bebo soy otra. Yo voy a ir hasta donde ella me deje. Y no sé en qué momento me empecé a encontrar muy, muy, muy mal. Ya, la cagué. Ha vomitado. Uf. No creo, tío. Lo necesitaba. Me arrepiento muchísimo de haber bebido. Más que nada porque el trabajo de toda la noche, estar acercándome a ella poco a poco, de pico y pala, para que luego acabe por los suelos. Pero que tiene que pasar un poco. Pasar alguna cosa allí. Esteban se le ha ido de las manos esta noche, pero bueno, no es la primera vez que le cuido, entonces pues le voy a ayudar y voy a cuidarle. No, no te menes mucho si vas a estar mal. No quiero volver a repetir la historia de Mykonos, ¿eh? Tranquila. Vale. Ha mezclado burrón, ha mezclado bebida blanca con bebida negra, con cerveza, con vino. No se puede. Ahora vas y bebes más vino. Por favor. Lo que iba a ser como una noche de pasión terminó siendo un desastre. ¿Qué le pasa? ¡Eh! ¡Oh, no! ¡Halo! O sea, creo que fuimos los más tontos esa noche. Ya lo dicen, si bebes no conduzcas. Y si bebes tampoco tengas sexo, porque vas a hacer el ridículo. Vaya pareja. De full. Impresionante. Tal para cual. El resultado de la fiesta está ahí en un sillón tirado. Cuando despierto, lo primero que veo es mi panza llena de pintura roja y dije, estos güeyes ya hicieron una pasadez de lanza conmigo. ¿Quién me pintó? ¿Fuiste tú, estúpido? Te lo juro, no sé, yo estaba vuelto al lado de ti también y yo me levanté y me chequé. Sí. Es que en esta casa no puedes confiar en nadie, pudo haber sido cualquiera. Estúpido. No mames, ¿qué pasa con esa risa, man, eh? Cabrón, fuiste tú, pendejo. Siempre tengo que ser yo. Si pasa algo en esta casa, tengo que ser yo. Fuiste siempre. Tú. Siempre fui yo, sí. Es que yo quería ella. Que tuvieras huevos de caramelo. Yo algo tuve que hacer porque me lo pusiste a huevo. Aparte, tenía que devolverte del susto, cacho, cabrón.